Mae newid yn yr hinsawdd yn fater cyfredol sy'n effeithio ar bob un ohono ni nawr. Cyhoeddiwyd tystiolaeth gymhellgar sy'n dangos os na fyddwn ni'n cymryd camau nawr, fydd dim modd dad wneud y niwed yma. Mae'r newid yn yr hinsawdd eisoes yn cael effeithiau mawr ar systemau dŵr y byd trwy achosi rhagor o lifogydd a sychder. Mae modd i aer cynhesach ddal mwy o ddŵr sy'n gwneud patrymau glawiad yn fwy eithafol. Mae afonydd a llynnoedd yn cyflenwi dŵr yfed i bobl ac anifeiliaid ac yn adnodd hanfodol ar gyfer ffermio a diwydiant. Yn RCT, rydyn ni eisoes wedi profi'r effeithiau dinistriol am ei modd i lifogydd ei hachosi yn ystod yr ychydig blynyddoedd diwethaf, sydd wedi effeithio ar lawer o gartrefi yn y fwrdeistref. Mae'r newid yn yr hinsawdd yn fater lleol yn ogystal â bod yn fater byd-eang, fel y gwelwn ni yn ystod y blynyddoedd diwethaf, gyda'r llifogydd difrifol a achosodd difrod i lawer o gartrefi yn RCT. Y ddeddf newid yn yr hinsawdd oedd fframwaith cyfreithiol cyntaf y byd ar gyfer mynd i'r afael a newid yn yr hinsawdd. Cymru oedd y wlad gyntaf i ddatgan ar gyfwng hinsawdd, ac er bod Llywodraeth Cymru wedi creu deddfwriaeth i atal allyriadau nwyon tŷ gwydyr yn gyfan gwbl erbyn 2050, mae'r ymrwymiad yno i gyrraedd hyn yn gynt, gyda thargedau dros dro yn y cyfamser. Yng Nghymru, mae tai yn gyfrifol am tua 30% o gyfanswm y nwyon tŷ gwydyr. Gwresogi a dŵr poeth yw ffynhonnell 25% o gyfanswm y defnydd o ynni mewn cartrefi. Yn ogystal â hyn, bydd 80% o'r cartrefi sy'n bodoli nawr yn dal i fodoli yn 2050. O'r herwydd, er ei bod hi'n bwysig gwella safonau a'r defnydd o ynni mewn cartrefi sy'n cael ei hadeiladu o'r newydd, mae'n hanfodol i'r cartrefi sy'n bodoli eisoes elwa o fesurau ôl-osod hefyd. Mae'r newidiadau yma'n mynd y tu hwnt i dargedau arbed carbon. Bydden nhw o fudd i iechyd dynol, yn rhoi cyfle i fywyd gwyllt ar byd naturiol ffynnu ac yn lleihau effaith y newid yn yr hinsawdd ar genedlaethau'r dyfodol. Mae'r rhan o'r newidiadau yma'n cynnwys symud i ddatgarboneiddio systemau gwresogi sy'n golygu symud i ffwrdd o danoedd ffoswyl i fathau eraill o ynni sy'n is o ran carbon neu fathau mwy glân o ynni fel ffynonellau ynni adnewyddadwy. Rydyn ni'n cynnig cyngor di-duedd am ddim i chi ar unrhyw faterion sy'n ymwneud ag ynni yn eich cartref, gan gynnwys dod o hyd i gymorth sydd ar gael i chi sy'n addas ar gyfer eich amgylchiadau. Mae rhagor o wybodaeth ar ein tudalennau gwe. Cysylltwch â ni, y Garfan Gwresogi ac Arbed, Strategaeth 2, Tŷ Sardis, Heol Sardis, Pontypridd, ECF 37 1DU. Rhif ffôn, dim 1443 281 136. E-bost, gwresogiacarbed@rctcbc.gov.uk.